Мы ў эфіры. Дратуче. Добрай раніцы. Матросы. Жлобы. О! Матросы. And hello to the Absceptional Core Jacker GBDB. Don't just settle for abs. Get mega scoped extreme Jack GBDB power abs. Харе. Пайшлі. Уі. Чакай, чаму ты крычыш? Паляцелі. Чаго ты крычыш? Лецелі. Чаму табе так добра адчуваецца? Чакай. Адкуль привет? Чакай. Ты, блин. Чакай, табе сказаў. Гавары. Гавары. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Я заўсёды цябе буду кахаць. Ну, гавары. А што мне Раз, раз. Палічы да 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Раз. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 16, 16, на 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 ні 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 ні. Спыніся. Пакрычы. Пакрычы. А! Нормуль. А! Не так гучна. А! Вось так. Вось так нармальна. Нармальна? Нармальна. Так куды ты там паехала? У пляж штосьці там. Угу. Я хачу на місію. Там, дзе жоўты. Чакай, ты там пазбірай свае манаткі. Где-то миссии. Проста ідзі да мяне. А там одна сверху есть, одна снизу. Я хачу на місію, яка знизу. Ого. Во! Тут, ведаеш, што тут ёсць такія тэлепорты, там, дзе трохкутнік і лазеры. Внутри. Я адзін ужо актывавала. О боже, и что это? А, на табе. А, ну так это телепорт. Yeah, I don't mean to alarm you, but if you don't get out of wherever you are right now quick smart, you're probably going to die. Грибочки. Карацей, я зараз памру. Ага. Дарма. А ў мяне не было ніякіх А! рэсурсаў. You did your best. It wasn't very good. Карацей, я не разумею. Я знайшла там, тыпу, там ёсць такія кругі, там, дзе скакаць, лётаць, але я там проста кашляла, там нейкая была зялёная сумесь. Пайшлі. Coming up on KTV, tune in for a very special Пляж бумерангу. Ну добра, давай праз верх. Ну ладно. Значыць, місія якая зверху, окей. 92 degrees. Ідзі за мной. Ну так не ўцякай ад мяне. Дык я не ўцякаю, я проста. Чакаю. Во, тая місія, якая зверху, і яна вядзе да гэтых крыгоў, але там няма паблізу нічога весялого. Ты ідзеш? Я спрабую. Да куды ты ўвогуле пайшоў? За табой. Да хутчэй давай! Ва-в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 а. Алло, я тут. Да я ведаю, чакай. У гэтай гульні чамусьці гэтыя распрацоўшчыкі, яны вельмі смешную позу калі зрабілі, калі мы бегаем, глядзі. На-на-на-на-на-на. Такія тут, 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 тут. Туч, туч. Нам дзесьці вунь туды. Не, я не тую кнопку нажала. Уи. Всё, я тут. Мне трэба Эй. выбух. Мне трэба типу выбуховы сімвал, каб. У тебя есть выбуховыя ягоды? Няма. Чорт, а як мы тады выбухнем дверки? Ну нічога страшнага, зато повеселимся. І ла-ла-ла. А я ведаю, як гэтым карыстацца. Дык а куды нам трэба ляцець? А! А! Во, моя смерть. Лютая. Ай-яй. Да блин. Блин, дзе гэта парасё? Ах ты ж! Карацей, вось гэта вось лісты, такія жоўценькія, яны гэта, паказваюць нам новыя місіі. Таму О, выбухоўка. Бяры выбухоўку хутка! Інакш мы не зможам вось тое вось раскрыць. А там Так, спакойна, місія новая. Спакойна. Уі. Я, дарэчы, ведаю, як дабрацца. Я не ведаю. Хутка! Уі. Што хутка, што, куды? Туды? Да выбуховай штукі, каб выбухнуць яе. Да Бджолы. Ага. А, уи. А! Выбачце, прошу. Так. Цікай! Ай! Цік. Ай! Ага. Ну всё. Забирай миссию. Забраў. Всё, мы забрали тут две миссии. Нам тут уже ничего. Наверх. Чакай! Прошу. Да чакай, чакай, што ты Не гундзі. Чакай мяне, пакуль я не вярнуся. Чакаю, не гундзі. Як Фурыёса. Мама, я с тобой! Всё, не гундзі. А-а-а, уи. О. Тут новы тэлепорт. Да нас зайшоў ты вярнуў? выдатны глядач. Аліс, не перапыняй. Кто? Кто пришел? Кто, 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 кто? Я не ведаю, хто. Ай! Я Добры вось- чалавек. Дайте-ка я пагляджу. Ну куды ты паглядзіш? Ідзі павітайся. Дарэчы, вон Лизи, которая аватарка котика. Котик, котик, котик. I see more Во! Вось гэтая місія. Добра. Чакай, ты павіталася з чалавекам? Так, вітаю. Вітаю. Look at those weird balls of gas. Чаму так квола? Заві. Gassy fluid. Не Во, тут перебивай. дроны. Выбач. Аліса. Што? Ідзі Наш сюды. добры глядач просіць зваць яго Ян. Добра, Ян, да справы. Глядзі. Пыласмокі, ай! Ай, Пыласмокі! Бей іх! так а што іх? Бум! Ой. Так а што? Іх можна разбіць? З іх сыпецца углерод і яшчэ нешта. Во, белае і сіненькае. Дарэчы, Што ў Яна? у Яна на аватарцы не коцік, а лісік. А падобна Гэта на ліса. коціка. Не, гэта ліса. Коцік! Так, куды нам далей? Адкуль я ведаю? І я Што не тут ведаю. рабіць? А можа гэта вось не з гэтым вось Не. нешта зрабіць? Не, глядзі дзверы. Бачыш, там зялёнае. Нам трэба туды, пэўна. Так, чакай. Ага. Чакай. А, значыць, нам Чакаем. трэба да новага тэлепорту. Там тэлепорт. Ну, давай. Тую місію, якая там, мы пакуль што не будзем рабіць. Куды ты? Я лётаць! Нет! Не! Ну! Так, я тут. Не, я туды не пайду. Я туды Не баюся. змагла! Не змагла. Я не змагла, я звалілася. Ой. Божа. Стоп, стоп, стоп. Я знайшла. Адкуль. Карацей, па трубах ідзе гэта зялёнае, трэба знайсці крыніцу. Я знайшла крыніцу, всё. Цяпер трэба яшчэ адну хочу Зосю знайсці. Я зразумела, што трэба рабіць. Проста па вось гэтых правадах гэтыя штукі проста тыпу выбіваць. Я нават не ведаю, дзе ты. Проста зваліся ў дзесьці ўніз. Я не хачу нікуды валя. А! Ца. Жуки! Божа. Вось. Дароўкі. Вось па вось такой вось. Карацей, па проводу. Вось па вось такой вось проводу ён прывядзе нас да такіх кнопак. Як вунь тая. Я зараз я Клёпкі, Yes. правады. Якія правады, якія клёпкі? Што адбываецца? Вядзі давай. Пчолы. Ведаю. Ай. А! Правады. Ага. Ага. Разумная дзеўка. Вось яна. Навошта? Тата, хутчэй, ну! Дзе? Дзе ты? На гэтай каменнай. Я, карацей, хачу да вось гэтай вось крыніцы. А? Уи! Вось! Иди сюда. Ладно. Так, не забівайся больш. Так, ну, горячий мусор, и оно все. Гарачае смецце. Ідзі лячыся. Трэба вярнуцца ў таксічную гэтую самую туды. Пайшлі. Ляці! Дзюрачка. Уи! Ей-ей-ей-ей! Ой, Ну куды? Ха-ха, ну. Яны здзекуюцца над намі. Так. Гэта ж паркур. Тут же ж Давай. гэта самае ўсё. Скакать. Your friend is Ну дзе ты зноў, ну? Тата! Божа, я не разумею, дзе ты забілася? Ну слухай, ну а. Ідзі лячыся. Куды ты папёрлася? Ты палячылася? Уверх. Не, Я не буду лячыцца. вельмі Я добра. хочу уверх. Я не буду цябе падымаць больш. Няма здароўя, ты некуды прайсці. Да блин. Та блін. Ты тата, ну? Это не смешно. Не. Не смешно. Отойди. Да отойди ты! Ох, ох. Ой. Ідзі лячыся. Гэй, я нешта знайшла. Ідзі Глядзі. лячыся. На, я тут это. Так а што нам рабіць увогуле? Ну, Тут. не ведаю, трэба пачытаць, што там напісана дзе. Вау! Вау, а там нейкая скрынка. Скрынка. Так, а дзе гэты? Hey, your friend is dying. Я тут. Ну блин! Ды тата, ну! Мы ўсе тут будзем паміраць. Вообще там будем, я разумею. Падыміся і ідзі лячыся. Дзе Больно. сканер? Дзе мой сканер? Сканер гэта таб. Это у тебя тап. А у мяне что? О! Всё, я подлечилась. Да что ж такое, где мой сканер? Стой на месте. Тата, я уже и так подлечилась. Ну. Як я сканировал что? Хто пам'ятає? Ай-яй-яй-яй-яй! О! Я знайшов. Ага. A little weenie bot. Look at his little fins and that weird Все, есть. То куди ти? Куди? Уверх! Боже. Залезла. І нічога няма. Ну так вось. А, я знайшла! Я знайшла нешта! Там зверху ёсць такая штука, і трэба Вось дзеля тут. гэтага выбуховы плот. Нічога не кажы! Молчу, молчу. Ага. Туди. Там нешта Ой! зверху. Так, Куди? Ти просканувала гэта? вось. Вось гэта ты просканавала? Што? Вось. Дзе? Па баках трэба глядзець. Ай, Падыдзі сюды нагамі. шыкуйсь! Всё. Ідзі сюды Цяпер- нагамі. Да тата не. Чакай. Я не разумею, што вось гэта вось скрынкі робяць. Спыніся, падыдзі сюды, калі ласка. На! Всё, прасканавала. І гэта сімвал гарачага мусара. Так, і што там зверху цяпер? Ой! А гэтых што? Што? Як яго? Дрон! Хавайся! Яго трэба вось гэты вось зялёнай. Так у яго не зялёнае вока. У яго зялёную трэба, ўсё роўна. Все У роўна. яго зялёную трэба ў вока. Мне няма зялёнай. У мяне таксама няма. Ну, капцы. This is why I prefer you. Тут няма зялёных нідзе. Ну що, ну капцы. Нам капцы. Цікай! Алло, я памерла. Зноў? Так. Та блин. Дяка. Блин, у мяне няма зялёных. Цікай! На выход! Тут лячылка вон ляжыць. Ну, на выход. А вось тут вось есть выход, а тут 10 можна знайсці. Мне здаецца, яны не ад зялёных, а ад выбухных. Не, увогуле ад зялёных, таму што я один раз аднаго У іх былі забіла. зялёныя вочы. Ну дык. І ўвогуле я яго забіла. А ў гэтых вось выбухныя. Прашу цябе, вылечы мяне! Дзе ты? Дзесьці валяюся. Дзе ты валяешся? На выход. Ты на выход ты. Куды? У мяне тут вайна. Вась, иди туды. На выход ты иди! Ты иди на выход! Всё, адродзіся. Дзякуй! Дзякуй табе, што вылечыў мяне! Не вылечу, не памірай. А хопіць мяне не вылячаць, тата. Хопіць паміраць. Мы ўсе ўвогуле тут паміраем. Всё, давай даганяй. Я іх прыбіў. Ага. Всё, Documented зроблена місія. Там Фу. вон яшчэ маркер. Лячыцца не забывай. Так, не-не-не, Што не-не-не? не туды. Праз ніз. Гэй, а можа туды проста пойдзем? Ну дык што, ты там завалілася і Алло, всё. там портал. Алло, актывировать яго трэба. Направо і ўніз. І лячыцца. Блап. Ну всё, палячылася, Дзе ты у там, мяне ну? поўнае здароўе. Боже, ідзі да мяне. Не-а, я буду до порталу. Я ўжо каля порталу. Уи. Ну і ўсё, я таксама. Я да хаты. Мгм. Не, Так, вяртаемся. Так далёка не залазь. Пачакай. Пачакай, мне трэба Блін, як я магу чакаць, калі мяне і так ужо б'юць? Тата, Мне твой мікрафон трэба пакруціць трохі. Увогуле свой пакруці, таму што толькі што калі ты сказаў пачакайце нешта іншае, то тады у цябе было такое Ну, Што ну? таму свой трэба падкруціць. Твой трэба падкруціць. Твой надта гучны стаў. Вось так. Скажы нешта. Ба. Яшчэ. Ага. Ага. Мгм, достали! Ось так, здаецца, будзе роўна. Ага. Ага. Ты тата. Тра-та-та-та. Хопіць ужо жартаваць. А што тут, сур'ёзныя справы? Увогуле, ты мяне так бесіш. Цяжка з табой. Ага. Выбач, Ага. калі ласка, што сарвалася на цябе. Ну, дык забаніце гэты стрым таксама, як і мінулы, за маты там. Ага. Так, куды ты папёрлася? Да новага тэлепорту, які не Чакай, там адкрыты. картка ляжыць. І рыбы. Ну, Да не там, а тут побач. Ну бяры. Спрабую. Ой, Блін. Ура! У мяне атрымалася. Так, ёсць. У мяне Раз, раз. У мяне атрымалася! Усё, я актывавала новы тэлепорт. А цяпер Добра. паглядзім, што тут. Тут. Лошина предельной агонии. Ну, мне здаецца, зноў будзе рэха трохі. Божачки! Так, як патрапіць наверх? Дзе ты? А, А, ты таксама туды хочаш? Я ўжо каля вадаспаду. Ну, дык каля вадаспаду Я трэба не наверх трэба вось гэта залезці. Там, дзе тэлепорт быў неактыўны. Пагадзі, да пабачэння, я тут. Я не разумею, тут проста шмат шчупальцаў і маланак. Божачкі. Тут праўда шчупальцы. Шчупальцы. Увогуле так. Ну, будуць шчупаць. Усё, я падымаюся. А! Так, як туды? Finally, something useful. A Viper's Я не ведаю. Yes, я на іншы бок патрапіла. А я? Гэй, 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 я зараз проста з крышталя нешта высушу. Ці нешта такое. Ну, ты бачыў, як з іншымі крышталямі. Усё! Клас! Блін, дзе ты? Stuff. I should be able to upgrade your suit to protect you against the particular flavor filth that Viper has been dumping here. А цяпер я буду вяртацца. Куды? Ну, назад. Да цябе. Ну, назад гэта куды? Ну, на дроцікі, ці як іх там. Ладно. Да блин! Яны достали! По полной программе. Так, ты тут нешта згубіла. Да блин! Да ты достали! Боже. А! Да вы... А! Я туды не пайду, бо мяне там таксама з'едуць. Но там мы уже были. Калі пападуся на шчупальцы, то тады ўсё. Я не змагу нармальна лётаць. Я зразумела. Усё! Я дабралася. Так, тут я уже ходил. Усё. Гэй, я дабралася назад. А дзе ты? Вось Назад ты это дзе. куды? Уа! Ай. Я іду да цябе, тата! Уи. Вітаначку. А я ўзяла сок з крышталя, Так так куды мы скажам. идем? На дрочке. Во, пайшлі на яшчэ адну жоўтую місію. Божа, ну так пайшлі. Я сувяду. Ну так вядзі. А, стоп. Там же есть телепорт. Так што, куды ён цябе прывядзе? По телепорту можно. Хотя Можна куды? Не. Да гэтай місіі, ну. Ну тут місія, Во! далей трэба нагамі. Ну вось. Пайшлі, пайшлі. Вось, з-за чаго я. Пайшлі. Алло, ты там будешь закашливаться, і кожны кашель, і Ведаю. всё. Таму там трэба лётаць. Бачыш фіолетавыя гэтыя самыя? Ну так. О, Але там ты будешь закашливаться і дакашляешься до того, что ты там помрешь. Таму што вышэй трэба. А тут хутчэй нельга. Тут хутка трэба прайсці. Хутчэй! Ды чакай! Не стой! Ай, всё. Ну, а я пра што казала? Так, там гэта, як я. Што гэта? Там гэтая башня, ну, я гэта таксама бачыла. Апгрэйд гаварыла нейкі для скафандраў ёсць. Why do you keep dying? Space. Spaceman, чаму ты Вось паміраеш? чаму я туды не хацела. Spaceman. Глядзі, вось. Таксічная абарона. Во! Давай! Клас. Venture forth now. А, Божачкі. гэты. Been there too long. А што я нажму, каб гэта? Націсні, можа, не? Forest. Гэта дзе? Прадмет, снаряжение, Всё, я ранец, ўжо ўсё візак. зрабіў. Dry brains or stressful gatherings. Дык Всё, я не ведаю. постой, постой тут. Ды блин, як мы будзем ад яго абараняцца? Якая кнопка? Постой тут. Back on the track to a positive outlook. Wipe away your worries with Introducing Monster Crib Extreme Designer Mobile Manor from Chi-Chi and Gold Muscle. This 12-bedroom primary residence features an XG-class mega-scaled off-road driving system with 42-foot naturally sourced elite-grade gangster grip tires, 26-karat gold-shielded drive shaft, Le Pipi de Queef Champlain gas shocks, and 10 jewel-encrusted 5,000 horsepower turbo turbine engines by Dolph Bajorian. Explore your vast estate from the comfort of your own ride castle with a top speed of over 188 kilometers an hour. Don't get left in the dust by other mechanized mansions. Live in the lap of luxury at full throttle with the Monster Crib Extreme Designer Mobile Manor from Chi-Chi and Gold Muscle. Goodbye, dumb body, and hello to the Absceptional Core Jacker GBTB. Don't just settle for abs. Get Mega Scoped Extreme Jack GBTB Power Abs. Jack your core to ultimate overkill with the Core Jacker GBTB Deep Ab Sculpting System from Power Dill. Strap it on and let the Core Jacker deliver precise, powerful, punishing exercise G crunches to each ab sub area, including difficult to isolate zones like lower mid-side half abs and hard to reach upper lower outer central quasi tendons. Just attach the Core Jacker to your midsection to ignite the explosion. Forget. Remember me? You said I'd never be back. Well, guess who's back? Wedgie Burger's back open. Health violations no longer a problem. They tried to shut me down. They couldn't take me out. They wanted me to shut up. You can't stop the wedge. Wedgie Burger, come down, get some potato wedges. Bring the kids. Kids like the Wedgeinator. Mommy eats. free, okay? It's 5 delicious vegan patties between 2 homemade buns. Boiled twice, so it's extra chewy with ketchup, cheese, and fun. It's delicious. The new 5-patty vegan boiled burger is fun for the whole family and made with 100% stuck-up, free-range vegans. Burgers may cause irritable bowel, partial blindness, itchy ears, tongue warts, involuntary liver convulsions, loss of appetite. Wedgie Burger's not responsible for any medical problems arising from digestive system failure. What are you looking at, you sick bird? Wedgie Burger. I choked on a Zargorgo lark. Meat scraps, bad thoughts. Wanna talk to some of the hottest slime forums in the galaxy? Chat with the most seductive soft bodies in space for a discreet and nebulous encounter. No bones about it. Call 1-900. Sub line now. Additional transplantational rates of blood must be over 622 Z next to. Раз, раз. Ну, скажы нешта. Гэй, мы яшчэ адну місію у возвысшее царство яшчэ не зрабілі. Калоны Зорганы. Калоны Калоны. Зарганы? Дзе гэта? Так, там трэба адну місію фіолетавую. Калоны Зарганы. Так. Карацей, давай. пайшлі ў бездомны правал. Ну, вядзі. Ambient temperature 112 degrees. Vital signs nominal. Я трабуюсь Так, адсюль. узрыўнымі. Спакойна іду зноў-такі да Владислава. Ой. Бум. Ой. Дзе ён? Ай! Я яго баюся. Ну яго. Каго баішся? Дрона? Ну я таксама, я толькі што яго проста пераскочыла. Выключы, калі ласка, мікрафон. Ну што, куды далей? У газавую прастору. See? What a good upgrade. Your Я пакуль што ў газавай прасторы тут which they've seen хочу пахадзіць. Да пачакай, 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 пачакай. Я ўжо ў гэтай газавай прасторы, таму не засуджвай мяне. Пачакай. Клас. Дарэчы, калі ты ў гэтай газавай прасторы знойдзеш гэтую сінюю кнопку, то тады проста бей у гэтую сэрцавіну, таму што гэта адкрые тую... Памятаеш, там, дзе ўсё было у гэтай зялёнай. Тое самае і ў газавай прасторы. Чакай, чакай. Дык што, працуе абарона наша? Так. Працуе. Абарона працуе? Так. Ты Добра, проста можаш тут паляцелі. спакойна хадзіць. Паляцелі. Ляцелі, ляцелі, паляцелі, ляцелі, паляцелі. Хто памёр? Я не памерла. Да Так, куды блин, далей? Отопление. Ага. Мяне Ідзі, вось гэты вось пчолы просто достали. Иди контракт возьми. Божачкі, ну, я занятая. Пчолікі гудуць. Ну так, ну пчолы гудуць далей. Домік будуюць. Ага. А, Яны здзекуюцца. ну так. Ну тата, ну. Цікай. Да цікай! Ты тата. Цікай з гэтай багны. Не. Маё месца памірання, цэлых два. Забірай. Пчолікі гудуць. Давай. Вясну будуюць. Святы вечар. Вось цяпер я ўсё забрала. На контракт. Навошта гэта ўвогуле контракт? Не ведаю. Гэта ўвогуле не контракт, а місія. Ну дык місія, добра. Як это яе забраць? Як разламаць гэта? Ты Ва! чакай, я занятая. Добра, я справіўся. Я не доскакиваю. Yes. Я доскакалась наконец. О! Доскакалась. Все, я кнопку нажала. Націснула ты, Ну, не нажала. натиснула. І яшчэ плюс. А я не. Yes! Открылася вось гэтая вось штука. Але яна... А-а-а! Хутчэй! Жыві мяне, хутчэй, хутчэй, прошу. Да дзе ты? Да блин, а каля вось гэтай штуки. Божачкі, адкуль правады гэта я іду? Хутчэй, Ну, блин. мне вельмі трэба, таму што тут кнопка, хутчэй, 11, 10, 9. Ну хутчэй! Ну што хутчэй, там 100 метраў, ну. Ну ідэальна, дзякую, я хотела кнопку нажать. Націснуць. Я туды не даскочу. Хопіць за мной ходить. Ну, як скажаш. Ты забрала свой шмот. Тата не. Так ідзі забірай. Я гэтай увогуле і збіраюся. І тут увогуле некалькі картаў адначасна. Ай! мою шмотку забраў. Так. Да тата! Хопіць забіраць мае рэчы. Ну што, хай валяюцца? Так. This is the good stuff. If you can find a few more like this, I should be able to boost your stamina. Infinitely. I like infinite. А, стаміну можна. Ну добра. Sadly finite. Зараз зраблю. Ідзі за мной. Чакай, я на джавеліне. Ты павінен за мной пайсці. Я павінен, я пайду. Ага, нельга. Добра, я іду. Ambient temperature 81 degrees. Vital signs Тут я. А зараз ты здзівуешся. Здзіўлюся. Да тата, ідзі проста за мной. Іду проста за табой, не хопіць ужо. Ну. Во! Задаволены? Божа. А! Уи. Што робіш? Ажыві мяне! Хутка! Прашу выбачэння. Ты да мяне пахацеў вочы! Фу! Ты да мяне... Алё, яны разазляцца, яны... Да іх Всё, трэба всё, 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 выбуховыя. всё, бяжы. Бяжым, Это ты не бяжы. выбуховая, кіслотная. Увогуле дзеля іх патрэбныя выбуховыя. Каб іх знішчыць. Блін, куды ісці? Ай-яй. Бым-бым. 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 Ой. Бум. Ага. Мне патрэбнае здароўе. Хутка. Усім патрэбна здароўе. Гэй, тат. Вось зараз не хадзі за мной, таму што мне трэба проста рабіць, ну, ёсць такая штука, якая вядзе да нейкіх там кнопак, а гэтыя кнопкі трэба проста біць. О, што я знайшла? Хе-хе. А я знайшоў тэлепорт. Да Так, дзе ты блин. там? А. Ясна. Ну, давай, змагайся. Yes. Малайчына, што вярнуўся. Давай, ідзі, вазьмі гэта сам. Тата! Я тут О. занятая! Добра, добра. Я! А! Здароўе каля цябе было. Я вельмі занятая, ну. Лячыцца не трэба? Во, башня. Блін! Што, блин? Я зваліўся за цябе. Не за мяне. Добра, не Гэта за твоя цябе, але памылка. зваліўся. Ай-яй-яй-яй! Ай-яй-яй! Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Да блин! Да вы здзекуецеся! Што там робіш? Блин! Дурацкая гульня! Ну ясна, гэты стрым таксама забаніць. Не забаняць. Я ніякіх матных словаў не казала. Скажы гэта роботу, які не разумее беларускай мовы. Нарэшце. Ура! Я дабралася. Ого! О, всё. Тут будзе капец. Тут будзе капец капцовы. А мне патрэбнае здароўе. А здароўе тут лопатай грабі. Грабі давай. Тут зараз будзе капец капцовы. Да давай, я хочу капец капцовы. Да давайте уже пачынайце, я хочу капец капцовы. Ну так включай. Что ты? А трэба, каб гэта ўключыць, вось гэты вось башні ці як іх там. Памятаеш, як мы там былі ў той, як гэтая башня, я забраў нейкую Вунь штуку. жоўты значок. Вунь жоўты значок. 200 метров. Можна ж пажвыць гэтых вось неяк. Во! Місія. Не-не-не-не-не-не! Бывай. Да. Ня. Ладно, я пойду шукаць місію. Так, где он там? Угу. Ай! Ну что ж такое? Ага, вось яна. Так, где? Вось ты. Да пабачэння. Достали! Не то я. Тое. Як гэтую штуку ўключыць? Ой. Не, ну нармальна гульню не могуць зрабіць. Пэўна, не. Увогуле не пэўна. Я хачу проста залезці кудысьці з дапамогай гэтай фіялетавай. Яна не працуе, хоць я і так нажимаю на прабел. І жах. Встали! Ой. Блоб. Ага. І што з ім рабіць? А, блоб ідзе на бляскучкі. Ой! Блин. Во! Гэтаков трэба, Так. каб з яго пасыпалася. Ладно. Ага. Давай. І он тады будзе такі бл-бл-бл-бл. Дзе яшчэ пажгаць? Во! Давай, ідзі жры. Дарэчы, вось гэты вось куб, ён такі прыгожы. Всё. Ён не есць, таму што нічога няма. Няма нічога паесці. Зараз будзе, вон пыласос. Эй, Пыласмокі хопіць у давай. мяне страляць! Я не ў цябе. Вуглю ў мяне! У мяне вуглі, апошняе здароўе. Дык ідзі палячыся. Дзе? Вунь усюды расце. Дзе? Дзе я табе Ось знайду расце, здароўе, вунь там калі тут няма? расце. Зараз Дзе вунь вырасце. там расце? Там няма! Your friend messed up. Нідзе няма! Лячыць мяне будзеш? Ну ўжо неяк не хочацца. Выбач, што сарвалася. Во, зараз выбухне. That cube detonated and left another. Гэта трэба забраць або... Don't touch it. Just scan it. Во! Gross. Okay, I'll admit that looks a bit suspicious. Всё, я сканавала. Тата, прошу, выбач, что я сорвалась на тебя. Всё, супакойся. Ідзі лячыся. Дзе? Да зверху во расце, ну. Там вунь Што расце. Лячылка расце. Добра. Вунь яшчэ расце, вунь яна. Да! Всё, теперь у меня полное здоровье. Ну добра. Куды далей? Давай на гэтым стрым скончым, інакш. Давай. Давай, пошли до телепорту и на корабель. Я знайду телепорт з лёгкасцю. Вунь телепорт. Вунь. Зеленый. Чакай! Где ты? Да где ты? Не ў ты бок ты воюешь. Да где ты? Сзаду повернись. Ну ты знайшлася ці дзе? Вунь знізу телепорт. Гэй, можна на гэтую миссию ультрасенсор можно взять бесконечная выносливость. Бясконцая. Бесконечная выносливость. Можно. А, трываласць. Так. Па-першае, нельга ўзяць, па-другое, перакручы гульню на нейкую такую мову, якая не будзе збіваць цябе з панталыку. Не? Каб узяць гэтую ультратрываласць, паглядзі. Трэба узяць миссию ультрасенсор. Ну. Так гэта трэба выканаць гэтую самую пабочку. Гледачы, выбачце, што я так зрывалася. Да супакойся ўжо. Хутчэй У за нас- ўсё гэты стрым забаніць. У нас там пабочных миссий яшчэ вагон. Ну што, ўсё на сёння? Так. Добра, развітвайся. Пакуль усім.